Hidup cang tua beribaratkan cara lampu hijau. Kéngkén lampu hijau? Saya itu pernah ada untuk dia, tapi dia itu memilih pergi tanpa alasan. Anaké muani bala. Ini itu memitra né orahan ilo. Tidak ada hidup tanpa masalah dan tidak ada perjuangan tanpa rasa lelah. Hanya Tabio yang lelah. Konden ka dija mara, ka di Peken Pejeng. Oh, mara neked di dagang bunga né. Hai. Adi patuh gelungan jak Gayo tu. Ini melang, Bo. Enggak. Nyewek. Hah? Apa? Nyewek. Sing wek dilah né. Sing nyewek. Apa tu? Nyewek. Pongek-pongek aja ngomong gitu. Dia menggambar tadi tukang tutuk, sama dia bunyi tutuk kan. Nyuk, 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 nyuk. Ya, ya, nyewek malah ngomong. Iya. Sesuatu. Sesuatu. Swastiastu. Wah, iya. Wah, coba, coba. Swastiastu. Sekarang lah, swastiastu. Nyanyi. Swastiastu. Ini zaman mah. Ayo, kasih baju putih, baju ungu. Ané baju ungu apa baju putih? Kamu pakai. Hah? Ayo, ini ya. Amé, ayo. Ini palang, palang. Maju, maju, maju. Ah, sok imut ini jejak kan asli. Bé, cang nawang, mara montos ledek cicak munyin cici nawang. Maksudnya? Ya, ada sesuatu aja ada baju ungu. Iya, ya. Ah, cicak, cicak orang ya, cang bawa cing lah mantan. Dong, né mantan, Ci. Dong. Né mantan, né. Bang. Ternyata ci nguluk-nguluk, Ci, mah. Lu jangan nguluk-nguluk. Ngorang gén sing demen, jak tiba-tiba jejak pengen ngaé kan. Demen ja, Ci. Bani ci ngaduk ya, bani ci ngaduk ya. Ci mula asal nepuk cewek kéné, ba énggal ba ci ngaduk-ngaduk, ci ngomong. Eh, lang-lang macam cak ayam apa lagi ya? Kasar kéto, Ci. Ini ya, munyi ya. Munyi ya bener, asal nepuk cewek énggal ba ya ngaduk-ngaduk. Lang-lang macam munyi. Sing jelek-jelek, cewek, nggak, oh, sing aé, nggak, nggak, cewek. Ngomong. Ngomong. Seneng ci ngomong. Eh, yo, yo. Yo, yo, ngomong. Ngaduk, ngaduk. Oh, yo. Apa? Kakang, oh, ya, ya, oh, kan ini, jeneng kan ini, anak nyamuk ngomong. Kata sing aé, ngaduk, ngaduk, yo. Oh. Ngaduk, ngaduk. Oh, yo. Eh, ngaduk, ngaduk. Apa? Ngaduk, ngaduk. Lukat bungut mo. Lukat bungut mo. Eh, lak nyos. Apa? Nyos. Eh, lak nyos. Extra jos, wes, nyos. Ah, yo, cang bedebuk, cang. Uling dilihat, kena obat, pasti ada sesuatunya, ya, dua ni. Heeh. Eh, cara malu-malu kéngkén, cara kambing kasar kok. Oh, ada tuh, ada, ada. Udah, jangan tahu. Kan dia ada sesuatu itu tuh. Oh. Eh, metode Suarni nih. Ah. Boleh pindah cuma dan Suarni. Metode Suarni, metode. Aslinya itu Suwarno sih. Santai lah. Eh, né rayu. Hah? Né rayu, né nyaman teman. Apaan sih, Mas? Apaan sih? Ah, sing, kan apa, mata ci main tapi hati ci. Ah, ci, ci pura-pura, ci. Sehat, yo. Nyos. Jangan lupa minum plak ini. Apa bentuk? Apa bentuk? Ya, cen orang aja gitu. Sing, nak ané minum ané sing sampai mau malu, eh. Kerak tindih. Kamu ya, plak ini. Jika badan merasa lelah, tidak enak tidur, ada susu yang bagus untuk diminum. Minumlah susu. Ini apa, Kak? Susu ané minum-minum ané sehat. Ané putih botol. Putih di botol itu. Oh, nyunyung blend-blend lagi. Ujang Blue Band. Blue Band. Susu. Atau yang Jangan ngoreng Blue Band. Ai, oh, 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 nggak, Blue Band lah. Kan isinya yang mana nggak, oh, oh. Oh. Bisi gambaran nangko, jus nangko ada. Aing, nao. Nao. Nao, nao. Oh. Oh, enak, oh, enak, oh. Sing enak, oh, nago. Nah, agak kejoan bungutnya doang. Blend. Oh, susu blend. Oh, baby brand. Eh, biar brand. Kayaknya Cewek timpal gitu sing bani pajane ada sesuatu. Pasti. Jelas, balik di kene bahasa tubuh dia boleh orang tak bisa dibohong. Pasti ada sesuatunya. Ya, ada sesuatu. Dah? Wah, pula-pula lah, berarti paling biasa ngoto, Bé. Ini jadi kacang nih, ngetar atau kulit itu. Apa ini lihat? Ah, sok imut. Sang banyu. Eh, maksud Wi gimana? Jangan banyu. Maksud Wi gimana? Jangan banyu. Maksud Wi gimana? Maksud Wi gimana? Ih, nyinyik, nyinyik, nyinyik. Nyinyik, nyinyik. Begaya, nyinyik, nyinyik. Nyinyik, nyinyik. Apa tuh? Nyinyik. Apa? Nyinyik, meng, nyinyik, meng. Eh, jijik. Jijik. Ya, konsepon. Setuju. Jijik ya, ya, Cang. Tadi gitu? Ingat ibu nah. Ibuan, rago ngigal, ingat, ngigal di songan. Benar. Jam 2 udah selah, sek-sek cica di pedlok kemudian. Oh, bukan motor merelen tau. Bukan mobil, kan kene godek, godek, godek. Oh, di song tau. Ah? Cang milu. Milu. Cang udian. Nyupir. Cang milu gitu. Milu. Ujang. Pulas. Mencang. Nyorok mobil. Mulai manyi memunyi. Alah, masan. Gua pandai manyang et lek nyong nyong. Saya nyek yang minum dah, Kak, nyong. Kenapa? Yang masaknya panas, saya minum jangan. Apa? Lalut. Apa? Kengken minum urut kan? Lalut. Lalut. Lalut, ya, ya. Ah, mantap banget, anjing. Larutan. Lalut. Lalutan, larutan. Oh, ya. Eh, jangan manyi memunyi, nah. Ijo langit tak kacang onak manyesek ni. Itu di pedelo engken. Cek, oh. Kengken. Cek, oh, jangan nyanyi. Sing aku, Wi. Macam. Odal ini. Mau bongnya. Apa orangnya? Sesuai apa peti? Mau nyalak mula sing, oh, sing, sing, ya, orang cang, eh. Ratu Betara. Mana? Sira jangan ngaku. Pak Kuda. Eh, ternyata. Di pedelo mobil goyang-goyang, cuma jepok. Ih, nyinyi, nyinyi. Minumlah, eh, enak, no. Oh, oh, eh, bawa sama mobil. Bé, sing ada bé, sing ada bé bungut, Cien. Hah? Dija, bé, dija. Tuh, ingat kan ibu ngigal itu di eker. Di Bangui. Oh, cang milu, cang. Ngigal lipi di Bangui milu. Kemudian? Nyupir. Terus cang nyupir. Cang milu, cang. Milu. Ujang, win pulas, cang. Aing. Ujang. Nyorong. Di, padahal bawa bungut jadi lantang ada satu ni. Kudiang, Ben, kudiang. Ak, masa jangan. Lantang manyi memunyi. Yang dong cepong nyanyi. Nyek ele nyi memunyi, nyek nak rame, nak nyi em menjatuh amar abak, kan, eh? Apa? Apa? Terang bulan. Martabat. Oh iya, konsepon. Setuju. Lo ya, mama manyi memunyi. Oh, Ben, sing aku. Heh? Sesuun masolah, Ben, ya? Awak, jangan. Ratu Betara. Masolah banyak, lah. Lah. Nah, nah, nah. Sira yang udah-udah. Nah, nah, nah. Aku. Nah. Pak Kuda. Lo. Oh, oh, nah, ini, weh. Ah, Pak Bendo ternyata. Man, yang lagu itu. Apa? Again. Ini, itu apa, apa? Kelepak, kelepak, kelepak. Kelepak, kelepak. Kepala, kepala. Dirai. Ah. Sombong san beli liwat di arep tiang. Asal jual mahal. Asik. Abang mara di bisanja aja. Aha, aha. Nu peselengkap stempel bibih tiangé. Iya. Di baong beliné. Stempel bungut sih. Ah, masa beli sing nawang. Buaya kadalin beli. Odol ngarannya, ya. Ada gitu. Bah, yang memperjuangkan nyinyi, jauh. Nah, kengken nih. Yang salah memperjuangkan. Cuma masuk partai, Ci. Iya. Di PDI Perjuangan. Cang di Gerindra aja nih, dong. Oh, di, ayo, Kak. Berpindah. Ayo. Gagal. Ayo ngajar, nih. Kalau jani nyi pengerayu yang. Pas yang memperjuangkan nyi, nyi jauh. Wah. Salah, yang, Salah, kan? Salah yang memperjuangkan kepada orang yang tidak pantas diperjuangkan. Iya. Ada bisa? Sing pantas tuh dia. Iya. Yang memperjuangkan cinta aja, yo. Benar? Malah dia memperjuangkan cinta aja, nggak, Len? Oke, tuh. Yes. One seven itu, Bos. Awet. Apa? Awet. Apa awet? Ya, awet. Alright. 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 Engkén orang, ah? Lemu nyi mamunyi jak cang. Bes kéto effort yang jak Wi itu gimana? Oh, nyanyi sih mau orang. Apa? Apa tuh? Effort, effort. Bungut. Ini buat effort. Emot. Jangan, jangan, jangan. Ini effort. Effort. Emot. Mau jangan, jangan. Bujuh. Bujuh, bujuh, bujuh deh. Sing agak ilut ya, mau. Effort, effort. Effort. Ilut, mau jangan. Ilut. Ah, ada di dalam majuan deh. Sing yang bawa, mau jangan. Emot. Aduh, Bo. Engkén? Ingat? Hah? Iya, beli. Hah? Sebenarnya nak sing move on. Ada bisa? On cang WA. Move on. Sing gaul, sing move on. Bangkit, bangkit. Bangkit. Nu kerasa gelut. Ini rasa yang tiang siduri. Tiang ngeling sisikan, misi iman beli, beli ngorang cukup sampai di sini. Aduh. Ini jani tuah dadi kenangan. Beli tangkil sing adi impian. Aduh, nyang masih pegak kayak. Nyek, nyek, nyek. Apa nyek, nyek sih? Nah, nyek, apa mau nyek, nyek? Jadi begini ya? Sakit né jani tiang rasayang, beli suba tusing kagelahang. Siang. Ternyata. Lima. En. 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 Sekadi pungkur ngidamang bulan, beli mangidam tiang maendang. Beli sayang, dong olasin déwék tiang. Wimang. Nguda kéné sakit rasané, nyalanang tresna sing kawalas. Siraké mirip ento, nongos ring hatin beliné. Rasa tresnané gelang tiang, lakar abet tiang kanti mati. Ampurayang ja tiang, yéning tan manut ring hati. Pada jani ya lemoh, lemes. Engkén? Lemuh munyi nyetir. Maksudnya engkén? Semenjak ya pengalaman yang hidup yang ngelah prinsip hidup. Engkén maksudnya? Engkén? Hidup yang beribaratkan cara lampu hijau. Kéngkén lampu hijau? Saya itu pernah ada untuk dia, tapi dia itu memilih pergi tanpa alasan. Cang dukung sih. Cang mendukung. Cang mendukung pokoknya. Ya nak luh, ya ada gitar nih, pasti ci rayu. Yang berbakat, pasti sing runguang. Oh, iya. Cang jumah bawa ke bakat kena kekurangan cang, petel kena bawa. Iya. Makanya sebelah luar sindir cang mana. Engkén, engkén? Mula sing aluh yén ngajak nak eluh. Oh, gitu. Lén suba tuyuh jeg pragat kena piso. Kemamai maburuh, pang pipisé mapunduh. Enu masih bungut iluhé bujur. Ya. Kéné pelih, kéto masih pelih, sing tan beneh jeg pragat mamedih. Né tiang dadi bondrés, ngibur anak stres. Disubané ka jumah, tiangané stres. Ulian kurenané cara céngcéng kebes. Uli semeng ka peteng mamunyi sing kelés, kelés. Terus mula kéto nak. Iya. Kéngkén to? Ah? Bungut kéngkén aja ya kebes. Bungut kéngkén aja ya kebes. Rancang jumah. Kéngkén bungutné. Jadi iya, Pak. Duh, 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 bini mana, mana, Eh, bungut kéngkén orang bicara kebes. Kurang jumah. Siap. Sabar ya. Ya, mesti sayang ya nih. Da nak kéto, jeg ingetang. Sabar ya. Pas kéto péh jeg ngaé-ngaé. Sabar menjalani hidup ini. Karena apa? Tidak ada hidup tanpa masalah dan tidak ada perjuangan tanpa rasa lelah. Hanya Tabio yang lelah. Ah, hubungan itu mesti ah, ah, kéno nyo. Sing jemak jang lo. Anaké muani bola. Ini itu memitra né orahan ilo sang. Di kemo lakon ini. Sang ilo ajak mulih pang sing saleh ipeng olah sang ilo al ya nong ya ton yani al al. Sing cara nak alina. Ané ngolah kebisan. Sing lah urusan. Ento ané ngrangayang. Kéngkén beli. Makada beli kapah jumah. Pengaruh, pengaruh, pengaruh budo budo. Asik. Pengaruh, pengaruh, pengaruh jaro jaro. Ci kéngkén ci to ajak dua to. Bin, kamu bin, ai. Ci tunggal. Yén alih nyani lantané beli nyok nyok. Wah. Cenik biar lantang, oh, jero. Satuang. Masalah nyonyok itu masalah prinsip pribadi. Hei, nyak cenik, nyak lantang, nyonyok, nak itu satuang. Hei, nyanak, nyanak, ngenyeng ya. Kéngkén. Yén alih nyani lantané beli nyok nyok. Cocok. Cocok. Co. Yo ya. Co. Co. Nyo. Cok. Cok. Cocok. Nyonyok. Yes, 17. Setuju. Wajar deh, Rai. Ya. Bungutnya, bungutnya benyah soalnya. Sombong nih, eh. Eh, eh, malu. Nah, iraga maan tugas nureksa ke Nusa, di jalan-jalan nepuk cewek kéné, yén sebenarnya nih. Tumben. Bisa ada ci. Linggah jagat Péjéng nak konyang tawang luh-luh, eh. Ini sing tawang, bisa ada ci gén tawang besik. Kéngkén. Eh, kéngkén nyeluk baju ci to. Nyeluk baju sih kenawan sih. Boleh nyeluk pengsong to. Ah, dia nyoblos. Kayang baju ci cungih no. Oh, ya, lah kan cungih. Masa? Kuluk yang cungih. Kuluk cungih. Kéngkén munyiné. Kuluk dekah no. Nah. Eh, weh. Ya? Nak lo banyak dua. Nggih. Nyanyi. Ada aluh-aluh gitu. Jero nak istri sira ragané. Coba, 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 coba. Jero nak istri sira ragané. Jadi apa nih? Apa ya? Jero nak istri. Tiang, tiang. Nak sapa sira kesatian jero niki, tiang niki nak panjak saking jagat Péjéng. Sama. Ujang tuh. Misi sing ngetau. Jagat Péjéng. Oh. Tembé panggih titiang wénten nak istri jegég-jegég saking sira ragané. Nying ragané. Apa alih mai? Titiang nika saking jagat niki di samping titiang Selatukan. Ada onyo tawang cang ungan Péjéng kata di ané madan batuan sing ada nak gumi jelema kéné. Ada tiang Selatukan beli. Selatukan ijo. Niki dauh, né dauh, dauh Tukad Tanu tiang. Oh, yén dauh Tukad Tanu to di laplapan ubud to onyang mau tawang. Oh, iumut. Hah? Jo. Imut. Mut. Ubud. Oh, ya, umut. Ini aku, awang onyang. Sabi uningan. Ah. Uningan, uningan. Tapi sing ada merupa kéné. Oh. Tiang anu, apa tiang pesu beli? Wah, sing sekana uling dija. Tiang saking jagat Nusa. Duh, duh. Nusa. Oh, pantes, Bu. Di batis né misi bias liu, sinah suud nyebrang pasih. Oh, Pan Agus ngelah buruh to. Pan Agus nyén? Bagus Yuda tukang tempel kan misi bias to. Sing, berubah. Ada traktor jadi. Mangkin tiang mawali mataken nang jero niki. Nggih. Jero niki sira niki? Nggih. Tiang bo parekan ditu di ané madan di jagat Tampaksiring, di wewidangan Péjéng. Oh, kénten. Oh, tugas tiangé mula mai lakar nuréksa nak kal ada dingeh bo tawang I Siung Mas di Nusa bisa ngeliak. Yé, nan sakti. Punapi, punapi? Mumpung uling Nusa tiang dot matakon. Seken orta dingeh tiang I Siung Mas sakti. Aduh, tiang uling Nusa ten uning ados. Sira nika, sira wastané? Siung Mas. Siung Mas. Ten. Oh. Sakti nika. Sakti. Jan. Awang, awang. Kan copi. Sing seken cang matakon, yén tawang orang tawang, yén sing orang. Iman yang nawang engkén. Kal kema kal matiang. Oh, kal matiang. Oh. Sing mabading nyén. Mabading engkén. Tiang kal matiang jero né mriki. Ya, ini. Hei. Aduh. Nah, adék-adék Tampaksiring nyén nulis Péjéng. Eh, mai. Ngap, asané yo sing, Mak. Yo nyén. Yo, ngalih ya. Sing. Né, nomor dua, dong. Murid né. Murid né. Eh, pasti nyai sisiané si. Ah, coba iya, kéné nah. Nyén. Pas ini menyi sisian Siung Mas né. Oh. Ingat yang saya orang ujang ya kok imbangin nang ang orang awak. Beli. Pang sing liun beli satua, pang sing liun beli munyi. Tiang mula sisiané Siung Mas di Penawang, mula mai ka nyelak ka jagat Péjéng, ka mecek ka jagat Péjéng di Penawang. Oh, bo, benar. Bedingah beli, ya. Ka mecek jagat Péjéng, eh. Antek-antek Brahmana bucing, ya. Pang dadi pasileman lebu, pang dadi pukuyangan waran. Engkén. Tuh. Jon nyi mai. Nah, coba ini. Kéngkén beli. Do kadén nyi ngelah sesuunan, cang ngelah masih sesuunan. Nah, kau ang sesuatu yang sing dot beli mati, mekan ini. Ya kéné, Mak. Inggih. Iraga wak ngawag-ngawag kéné nyén waga uningang kéné ring Gusti Patih. Nah. Kéné Ida Bendésa di Gunung Kawi. Nah. Bene Ki Bendésa ngemang pamidana. Mai. Lapor malu ke bos, lapor. Eh, do ngawag-ngawag nah. Aduh sini nah. Mati. Makan. Ubat lo, ubat. Né, né, dari bangun makan, né, bungut, bungut. Kéné, eh, gesik. Jani raga bomaan, jani mai jelah jagat Péjéng. Jani bo onyang antek-antek né jani kematian. Sajan. Pin pang lapor ke pemimpin ditu. Mangkep malu jani. Lan dada peluk. Di gelis Ida.